Bar naga papli pusat kani suni suni na. Hingke? Apore? Na, na kharing abo hai? Emne rang hingke na haka. Gari rok pairi na hinwi. Emne rang na bwswk haka na? O mode, mode. Komol Koloi ni bo sini bo, mane o silpi se sabo. Silpi kwrwi. Kwrwi jana sabo. Hingke bono chwng romani hingke je bini thangni logo hwnwi bo thwi tongo. O achuk tongo, achugwi. Iko Lokhindra Debbarma, Tingoria, bono tai amne 30,000 nahamani, 30,000 dui kisti kai ribaikha, 15,000, 15,000 kai dui kisti rikha. Hingke tabuk Silpi Debbarma, bo to bini thani 5 lakh manthai so, ang bini thani 5 lakh nahaya. Bwswk naha? 5 lakh nahaya bini thani ang, emne bo 80,000 rok rikha. 80,000 hingke bo interest hinwi sao, a interest bai ako bai bo aswk hinwi sakha. Acha. Lokhindra Debbarma ni thani bwswk nakha? 30,000 nakha. 30. Topon Debbarma ni thani? Topon Debbarma. Si siniliya. Topon Debbarma ni thani abo hingke Marungkri parani nungna. Si siniliya ta nang bwswk naharkha? Emne bwsla hingke sinio. Acha. Binota Debbarma no? Binota Debbarma thani 1,40,000 naharkha. Tamni bagwi? Bo sud hisabai rw. Ha? Sud hisabai rw, interest hisabai. Onamika Debbarma ni thani tam bagwi? Onamika Debbarma ni thani bo tabuk je project ni kaisa kam rina hani, agriculture ni kaisa project ni kam rina hani, bini thani 30,000 naharo. Nto chakri na hinsi na humla? Project rina hani se project ni kam khlai. Acha. Samal Debbarma ni thani? Samal Debbarma ni thani emne 25,000 total bini thani, 25, jama 40, 1 lakh 20 rok wngkha. Tei kaisa Samal tongo. Kaisa Samal. Ta kaisa Samal thani 2,25,000. Sunom ni thani? Sunom thani emne bo prothom puro rikha 10,000. Erpore tei waisa puro rikha 10,000. Hingkai last o bo 5,000 rohorkha, 25,000. Molina ni thani? Molina ni thani kun rang nahajak kwrwi. Na, rang najak kwrwi? Acha. Molina bai hingke ang agi choli laima se. Tam choli? Ko hamjak laima se. Molina bai nang hamjak laio? Hingke nini bumungwi to already boro boro case tong sale? Ani bumung twi da? Eh? Ani bumung twi hingke sudu iko Khowai o? Khowai o kaisa o checkbook ni twi kaisa case tongo Molina Debbarma bai no. Case rang kwrwi wngmani? Case rang kwrwi wngmani. Tei kaisa case tong bwlai nini bumungwi Lembusora o? Lembusora abo hingke gari accident wngmani twi se. Hingke Lembusora nwng tam bagwi gari sutugwi nai ase nini driving license? Abo hingke atwi se sir. Abo hingke mama tabuk je bwsai. Bwsai tamo kha? Hello? Bwsai hingke army khainai. Army khainai hingke bo tabuk bini nogo ang thanglaikha, ani moi bai borok lama o sinilaio. Lama o sinilaima pore hingke bo bai ani moi sinilaima pore bo thanglaikha. Thanglaima pore iko kok rok salaikha hingke borok dhormo da alada dhormo bai rok hinwi khalaikha na. Khalaima pore hingke aphuru 2017 o Badharghat o Assam Indian Army su. Indian Army suma pore ang ah jaga thangkha. Bono sao tabuk bwsai da. Tabuk je o Lembusora thana o gari tongnai ni. Mizoram ni gari bini. Hingke bo ah jaga thana hinwi sao, ano Mani lakh kaisa rang nwngno nakha, haiya da? Nwngno sao, gosibo, jodi maya khai phiyogwi rinai, khai o rang no ba nwng tamo khai khibaikha, nwng chada chakha, mani bank o da tonkha, o rang no ba nwng tamo tamo khainai aswk dini tamwi malaiya. Dorkar nangkhai nwng jodi angwi malaikhai, nono ani phiyok sirkmo, rang lakh kaisa aswk bepai riya, nwng phone bo khailiya. Aswk borok no hoi harani. O je phai tong, Khowai ni phai tong, phai tong. Phungni simi phaima se sari poito sok phaiya. Hwnkhe aswk khe khaio hai de borok no. Bo to omo simi thangya. Nai di, omo sing ta, omo sing pai ko. Tam khaini sala sa to. Bo bwskang sa. Sani nwng bo kaisa sana ko. Tam khaini sa di. Oi, bo phai sini kok sai tongmani na sare. Tongo de, tongo de. Do sari. Rang phirok rwnai ang somoi nang. Somoi ni no, somoi ta. Nwng tak dolo somoi ta ni da rwnai. Khwna da rwnai na, ni da rwnai. Somoi nangnai thani to rang kwrwi. O rang no le nwng tam khai ba. O jaga CPM bango, tam khai o rang. Tam khai ke sini bo, asa rang tam khai ke sini bo. Nwng sabi tamo. Ani kaijak da. Hingkai nugrai ni putri bai hamjak tongnai nung ya da? Nugrai putri bai. Oi, bini tinjon da charjon bono gosio. Agartala o basa para to tongno. Agartala nugrai ni putri bai tong ya da? Are nugrai ni phone khaidi ni sate bo khaya se. Nugrai no nung tang tukya ba? 50,000 na khabo. Bura rok phanang khana ani chakra rok asa kai rwmani tongna. Aborokno hai khe bongni bwkha swbai bongni rang namani. Abo chwng naio bini sasti abo ain to nathun hai hwnphano bo obo hai je bororok bini je group rok manjaknani wngthun. Jate bo bai je engage khai tongnai, bi bai je link khai tongnai rok borok bo hai kheno manjagwi chwng ain no yapharwi nani bagwi chwng chai tongo. Hambai, hambai, hambai. Yang, yang, tei bo kami. Tini chwng kaisa chini boro babu Sukano Singh Chaudhary, ang yang tei ano chwngno kisa tamo mo, tamo Robin Narayan Para. Aro kaisa cheating bandini kaisa romjagwi tongkha. Phaikha, phai nuk phaikha. Dubla khe chwng to written abo maya kho. Je abo twi khnamani bini against Agartala rogo, abo rogo case abo hai rok. Abo hai chwng phai man phaikha. Bumung bini Jiten alias Jacob Debbarma. Oro tei parani borok rok je samani onek chini borokni yak rogo rang tang nai nai, borok gari nai hai nai. Abo hai rok satai. Khe tabuk chwng investigation khai tongo, tabuk todonto phai. Eto bosor elaka o fraud khai tongo norok saimanya de? Chwng to elaka o to chwng to ma khe khnaya kho, wngkha tai chini jar jar beat o yago ai officer joto no guri tongo. Chwng ma khe khnaya tini first mane chwng ma khe. Acha, sir, hingke obo hai fraud case rokni cheating baji. Bo hai raida tei bwswk rok tei abo imprisonment rok wngnani সম্ভাবনা। Imprisonment abo to chini Indian Penal Code o je tongo, rai je abo kerengo. Kintu abo beshirbhag hwnkhe je borok mane huijagwi yaui bwskango phainai, omo twi borokno khlainai, basa basa tongo, case o chwng nugo, hwnkhe bumung saya. Kharai thango khe olo court rok ma kanai, kintu sakhi kaham khe ma rwnai. Bini cheating baji tongo, cheating baji ni abo je Indian Penal Code tongo, abo se tongkha. Mane bwswk jora tei mane majra mani mani. Bo dara o wi tong, majra to about 7 year jodi pura proof, soi soi proof mankha khe 7 year above. 7 years ni above. Tarpore mane onadaye kono amotwi rok. Obonai chini aro nokni related tei bwrwi rok bai nana rokom tamjani problem tongo. Oboni phainai bwrwi rokni nana rokom case ni bini abo tei kaisa dara ek wngnai involve thangnai. Dara. Obo hai. Hingke o rang poisa rok je tlang thangmani abo rok khe recovery khainani kono process tongo? Obo recovery process tongo, olo je abo to sob mane aini maidhyome. Je aini maidhyome bini tei olo last o tam property tamo tong, abo tong, abo tong case ma pore. Pore abo pore phainai. Ayang harung phajingo. Nini number chwng o swkango no. Phaiya, phaiya bini number. Phaiya phano chwng o gari saboni chwng number naiya rwkma tongo. Gari le boro? Gari rwno. Bo gari saboni? October ni. Gari hingka khe emne Silpi Debbarma mungwi haro do, rang rilai ma chwng milinya rilai. Kok ta tong sai tong kho ta. Nwng to gari o som dai, gari nosto khai rinai hinwi domki rimani. Rwdi ri riya sadi. Saya. Phai tongo jotono tabuk. Ar Kok Tripura o thangwi sanai man nwng Kok Tripura batpar siblai ni sabla nwng. Atwi khe saya sir. Ha? Teke saya. Borok na ang sa Nwng nukha bo? Khai di sadara. Batpar khai di sa. Teke, teke sir, teke sir, bo chwng roma bo tam sir. Ang tini no. Nwng hai batpar. Kok Tripura thangwi. Ang ko surrender khainani sabo. Chwng romani pore bo. Sir, bo koita family ses khaikha saiman? Khanadi. Ang khanadi. Tiprasa ni bai khe Tiprasa ni nang khe. Ang kaisa kok sana musuta nwng jail o thangya sani. 52 lakh ni o. 52 lakh chwng miya goni mani. Mono. Ebo se tongkho sir, count wngya kho. Iko, ogo Sindhu Pathor ni sat jona, 80,000 khe. Teibo tongkho sir, onek kaham. Hai si tongkho teibo. Bui magana bla. Ha? Gari kangse. Yakar di, yakar khai norok se mananai. Yakar khai nai. Gari.